Please, God, I just don't want my life to be like this anymore. Please, God. I'm not a praying man. But if you're there, please help me. Lord, I just don't know where to go from here. God, I'm struggling with this addiction. I need an answer. God, I just don't know where to turn. You can send me some help. Lord, I just feel like I have no hope. Y mientras he llegado a conocer a algunos de ustedes en esta semana, I noticed that we have some differences. He notado que tenemos algunas diferencias. We come from different families. Venimos de diferentes tipos de familias. We have different friends. Tenemos diferentes amistades. We have different cultural. Tenemos diferentes culturas. And we have different ages. Y tenemos diferentes edades. I've seen little babies. He visto recién nacidos. I've seen some white hairs. Y he visto también algunos con pelo blanco. And even though I'm only 25 years old, y aunque yo solamente tengo 25 años en cada pata, what are you laughing about? ¿De qué se ríen? All right, maybe 35. Would you believe 35? ¿Cree usted 35? Somewhere between 35 and 40, okay? About we'll 30, go there. Entre 35 a 40. We all have different ages. Todos tenemos diferentes edades. And you know what? And some of us look different than each other. Y a uno parecemos diferente el uno al otro. We have different colored skin. Tenemos diferente color de piel. We have different colored eyes. Tenemos diferente color de ojos. Some of us have different styles of hair. Algunos tienen diferentes estilos de pelo. This is my style. I do it myself. Este es mi estilo. Yo lo hago yo mismo. Yes.
Some of us have different shapes. Algunos de nosotros tenemos diferentes formas. Some of us are tall, short. Algunos somos altos, otros somos bajitos. My wife said you need to get in shape. Mi esposa me dice que yo me tengo que poner en shape. I said round is a shape. Y yo le dije, bueno, este redondo es un shape. Yes. But you know, there's one thing we have in common tonight. Pero es algo que tenemos en común en esta noche. We all have a life story. Cada uno de nosotros tenemos una historia en nuestra vida. Each one of us has a story of our own to tell. Cada uno de nosotros tenemos una historia que podemos decir. Some of us in our stories, algunas de nuestras historias, have different chapters. Tenemos diferentes capítulos. And some of those chapters, y algunos de estos capítulos, are full of happy stories. Están llenos de cosas. Momentos felices. Like the times that we grew up with our friends. Como el tiempo que nosotros crecimos con nuestros amigos. When we first got married. Cuando primero nos casamos. When we had our first baby. Cuando tuvimos nuestro primer niño. A great vacation we went on. Una gran vacación en la cual nosotros tuvimos. We all have happy chapters in our story. Todos tenemos este capítulo contentos en nuestra historia. But we also have some sad chapters in our story. Pero también tenemos capítulos que son tristes en nuestras vidas. Chapters that are filled with pain. Capítulos que están llenos de dolor. Like a pain of divorce. Como el dolor del divorcio. Of abuse. De abuso. Of addiction. De adicción. Of pressures. De presión. Stress from life. Estresa de la vida. The list goes on and on. Y la lista puede ir en adelante. And some of you here tonight. Y algunos de ustedes en esta noche. You feel like your book is closed. Tú te sientes como que tu libro se está cerrado. You feel like you can never have. Tú crees como que tú nunca puedes tener. A happy ending to your story. Un final feliz para tu historia. But I want to tell you a story. Pero tonight. Quiero decirte una historia en esta noche. About a guy named Dave. Acerca de un hombre llamado David. Dave lived a very long and happy life. David vivió una vida larga y contenta. And his story has been told for generations. Y su historia se ha sido contada por generaciones. But I'm just going to give you four chapters tonight. Solamente te voy a dar cuatro capítulos de su vida en esta noche. Chapter number one. Capítulo número uno. It's not who you think. No es lo que tú piensas. This guy named Jesse. Un muchacho, un hombre llamado Jesse. He had eight sons. Tenía ocho hijos. How many of you have eight kids out there? ¿Cuántos de ustedes tienen ocho hijos por ahí? Anybody with eight children? ¿Alguno de ustedes con ocho hijos? In your family? You got eight children? God bless you. Dios lo bendiga. He had eight sons. Tenía ocho hijos. They were all good sons. Y todos eran buenos. And there was the youngest son. Había el más joven. Whose name was Dave. Cuyo nombre era David. Now when you're the youngest in the family. Cuando tú eres el más joven en la familia. You get picked on a lot. Siempre busca, la gente te abusan de uno. And you always get the jobs that nobody else wants to do. Siempre le dan el trabajo que nadie quiere hacer. Any younger children out there can algunos say niños yes. Allí jóvenes pueden relacionarse. So Dave always got the worst job. Así que David siempre recibía el trabajo peor. And in his family, y en su familia, the worst job, el trabajo peor era, was taking care of the sheep. Cuidar las ovejas. Now, taking care of the sheep was bad. Y cuidar las ovejas era malo. Because first of all, sheep stink. Porque primeramente las ovejas apestan. Secondly, segundo, it was the worst job. Era el trabajo peor. Because sheep are stupid. Porque también las ovejas son media brutas. They don't have very much brains. Y no tienen mucho cerebro. You have to show them where to drink. Tú tienes que mostrarle dónde tienen que beber. You have to show them where to eat. A dónde comer. If they fall over, si se caen, you have to pick them up. Tienes que levantarlas. Because they're so fat they can't get up. Porque son tan gordas que no se pueden levantar solas. That's a true story. Es una historia real. So Dave's always out taking care of the sheep. Así que David siempre estaba ahí cuidando las ovejas. One day a guy named Samuel, un día un hombre llamado Samuel, comes to Jesse, viene donde Jesse el papá, and says one of your sons is going to be a king. Y le dice uno de tus hijos va a ser rey. So Jesse calls out seven of his sons. Y Jesse llamó siete de sus hijos. And Samuel said, y Samuel dijo, that's not him. That's no not es him. Él, ese that's tampoco, not him. Ni el otro. All the way down the line. Todo uno por uno. Lo rechazó. He said, don't you have another son? Y le dijo, ¿tú no tienes otro hijo? He said, well, there's Dave. Y él dijo, bueno, ahí está David. Well, bring him here. Pues tráelo aquí. And here comes Dave. Y aquí viene David. This little skinny. Un muchacho bien flaco. Sheep smelling. Apestaba a oveja. Little boy. Un muchacho joven. He said, that's the one. Y él le dijo, ese es. That's the one that's going to be king. Ese es el que va a ser rey. They said, Dave? Y él dijo, David. He said, yes, Dave. Sí, David.
And so I want to tell you tonight. Así que quiero decirte en esta noche. That many of you may be here tonight. Que muchos de ustedes quizás están aquí esta noche. And you may have felt like Dave. Y quizás te has sentido como David. Maybe you felt like a nobody in your quizás life. Quizás te sentiste como que tú no eres nadie en tu vida. Maybe in your family. Quizás en tu familia. You feel like nobody notices you. Tú piensas que nadie te se da cuenta de ti, no te reconocen. I want to let you know tonight. Quiero dejarte saber en esta noche. That God specializes. Que Dios se especializa. In taking the ordinary. En tomar lo ordinario. And making him a king. Y hacerlos rey. I said God specializes. Yo dije que dije, yo dije Dios se especializa en esta noche. Taking the nobodies. De tomar aquellos que no son nadie. And making them somebody. Y hacerlo alguien. Chapter number 2. Capítulo número 2 de la vida de David. It's called the giant bully. Se llama acerca del gigante. Here, little Dave. Aquí está David pequeño. Is doing his thing. Haciendo su cosa. Taking care of the sheep. Cuidando sus ovejas. In the country. Y en el, estaba en el campo. Breaks out in war. El país entra en una guerra. Now he was too young. Y él estaba muy joven. And too small. Y demasiado pequeño. To be part of the soldiers. Para ser parte de los soldados. So his dad says. Y su papá le dijo. Go take him some lunch. Vete, llévale lunch a tus hermanos. So he called up Domino's. Y él llamó a Domino's Pizzería. Ordered some pizza. Ordenó un par de pizza. And took him some lunch. Y le llevó un par de lunch. And when he gets there. Y cuando llegó allá. There's this huge, huge man. Hay un hombre bien grande. Bigger than Shaq. Más grande que. That's big. Más grande que Shaq. Que Shaq. Yeah, he was there. Él estaba ahí. And he was making fun of them. Y él estaba burlándose del pueblo de David. He was making fun of who they were. Se estaba burlando de quién ellos eran. And he was making fun of God. Y estaba burlándose de Dios. And Dave says. Y David dijo. Why isn't anybody? ¿Por qué no hay nadie standing up to this guy? Que le está enfrentando a este hombre. But they were also afraid. Pero todito tenían miedo. So he says, I will go fight him. Entonces David dijo, yo voy y peleo con él. This big giant bully. Este gran gigante. Sees Dave coming out. Vio cuando David venía hacia él. He said, what are you coming out for? Y le dijo, ¿a qué tú vienes? You're just a little dog. Tú solamente eres un perrito. But that didn't affect Dave. Pero eso no afectó a David. Because he had 7 older brothers. Porque él tenía 7 hermanos más grandes. He was used to being picked on. Él estaba acostumbrado que abusaran de él. And this giant of a man. Y este gigante de hombre. He had the greatest armor. Tenía una armadura tremenda puesta. He had a huge sharp sword. Tenía una espada bien grande. And he was looking pretty bad. Y se miraba bien tofe. All Dave had y solamente lo que David tenía was his little slingshot. Era un tirapiedra. And so he goes down. Y él vino, picks up a few stones. Buscó un par de piedras. The giant's laughing at him. Y el gigante se estaba riendo de él. He takes careful aim. Y él cogió y lo apuntó. Let's go, the slingshot. Y cuando soltó el tirapiedra, boom! La piedra right into the giant's head. Se metió en la frente al gigante. The giant gets dizzy. Y el gigante se mareó. And falls to the ground. Y cayó hacia el piso. Little Dave. Y el pequeño David picks up that giant sword. Cogió aquella piedra, aquella espada. ¿Entonces qué hace? He slices his head off. Le cortó la cabeza al gigante. Somebody say, ooh, that's gross. Y quizás tú puedes decir, oh, eso está malo. He slices that head off. Y le cortó la cabeza. He holds it up. Y la aguanta. And that day, y ese David, his country won. En ese día, el país de David ganó esa batalla. And little Dave, y el pequeño David, became a hero. Se convirtió en un héroe. See, what's that have to do with me tonight? ¿Y qué tiene que ver eso conmigo en esta noche? You know, we all have battles to face. Todos tenemos batallas que enfrentar. Some of us struggle in school. Algunos de nosotros luchamos en la escuela. We struggle in our marriages. Luchamos en nuestro matrimonio. There's a lot of pressure around us. Hay mucha presión entre nosotros alrededor de nosotros. There's a pressure of gangs. Hay presión de gangas. There's pressures of drugs. Hay presión de drogas. There's sexual pressures. Y hay presión de sexo. Financial pressures. Presión financiera. And all these battles that we face. Y todas estas batallas que nosotros enfrentamos. We say, I can't do it on my y decimos, no lo puedo hacer por mí mismo. And that's just what Dave said. Y eso fue lo que David dijo. When he faced his giant. Cuando él enfrentó a ese gigante. He said, you come at me. Él dijo, tú vienes contra mí. With a spear and a sword. Con una espada y con una jabalina. But I come at you. Pero yo vengo en contra de ti. In the name of the Lord. En el nombre del Señor. And friend, I'm here to tell you tonight. Y amigo, amado amigo, estoy aquí para decirte. That whatever battle you face. Que no importa qué batalla tú estés enfrentando. If you do it alone. Si lo estás haciendo solo. You're probably gonna fall. Vas a caer, quizás a caer. But if you do it with God, pero si lo haces con Dios, you're going to be victorious. Vas a ser victorioso. Amen. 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 Chapter number 3. Capítulo número 3 de la vida de David. Defeated by a monster.
derrotado por un monstruo. So David becomes king. Y David se convirtió en un rey. And he has some things going on with this guy named Saul. Y él tenía un problema con un tipo llamado Saúl. He was the former king. Y era aquel Saúl era el rey. But he gets through that. Y él pasa eso. He does some cool king stuff. Él hace cosas de reyes. And he starts thinking, y empieza a pensar, that he's done a great job, que él ha hecho gran trabajo, that he's done something important, que él ha hecho algo importante. And so one day, y un día, he's standing on top of his castle, él está parado encima de su palacio, and the monster of pride overcomes him, y el orgullo lo toma control de él. He's saying, look what a good job I've done, y él dice, mira qué buen trabajo yo he hecho. Look at my kingdom, mira mi reino. I've done a great job, yo he hecho un buen trabajo, as a king, como un rey. And as he's looking around his kingdom, y mientras estaba mirando su reino, he sees a young lady, él vio una jovencita, taking a bath, que se estaba bañando, and the monster of lust, y el monstruo de la lujuria, comes over him, vino sobre él, and he says, I want that lady, y él dijo, yo quiero esa muchacha, even though she was married, aunque ella estaba casada, they brought him to King David, la trajeron al rey David. And he slept with her that night. Y él durmió con ella en esa noche. She winds up getting pregnant. Y ella terminó encinta. Dave is in trouble. Y ahora David está en problema. And so he calls her husband back. Y él llamó al esposo de esta mujer. From war. De la guerra. Gets him drunk. Lo emborracha. And tries to get him to sleep with y her. Y trata de que su esposa duerma con él. Thinking that he would be okay. Pensando que todo estaría bien. But this soldier. Pero este soldado. Wouldn't do it. No lo hacía. His friends were still fighting. Porque sus amigos todavía estaban peleando. So David finds himself in a big problem. Y ahora David se encuentra en un gran problema. He's been defeated by the monster of pride. Él ha sido derrotado por el monstruo del orgullo. He's been defeated by the monster of lust. Él ha sido derrotado por el monstruo de la lujuria. By the monster of adultery. Por el monstruo del adulterio. And by the monster of deceiving. Y también por el monstruo de la decepción. So he sends the man back to the battle. Y él envía al hombre de nuevo a la batalla. And he tells the commander. Y le dice al comandante de la batalla. He says, put him on the front line. Ponlo en la línea del frente. And then come back. Para que él no vuelva. And make sure he dies. Y está seguro de que él muera. The monster of murder. Y el monstruo del asesinato. Takes over Dave's heart. Toma el control del corazón de David. And this man dies. Y este hombre muere. He marries his wife. Y se casa entonces con la mujer, con la esposa. A few days later, unos días después, his friend comes to him. Su amigo viene de él. And confronts him. Y lo confronta. He says, "What you've done is wrong." Y le dijo, lo que tú hiciste está malo. You've given in. Tú te has entregado. To the monsters of your life. A los monstruos de tu vida. And friend, listen to me. Llamado amigo, escúchame. Many of us here tonight. Muchos de nosotros en esta noche. We face those same monsters. Enfrentamos esos mismos monstruos. The monsters of sex, los monstruos del sexo, outside of marriage, de fuera del matrimonio, of homosexuality, de la homosexualidad, of deception, de la decepción, of murder, de asesino, of drugs and addiction, de droga y adicción, and these monsters, y estos monstruos, want to take over your life, quieren controlar tu vida. But I'm here to tell you tonight, pero estoy aquí para decirte en esta noche, that you don't have to be afraid of the monster, que tú no tienes que tenerle miedo al monstruo, that if you'll just join partners with God, si solamente tú te unes con Dios, that he will help you overcome the monsters of your life, él te va a ayudar a vencer los monstruos de tus vidas. You don't have to live there any longer, tú no tienes que vivir ahí más nada. You say, well, you don't know me. Y quizás tú dices, tú no me conoces. You don't know what I've done. Tú no sabes lo que yo he hecho. You don't know who I've hurt. Tú no sabes a quién yo he herido. Friend, I don't need to know. Déjame decirte, amigo, yo no necesito saber eso. God knows. Pero Dios sí lo sabe. And guess what? ¿Y tú sabes qué? He still loves you. Él todavía te ama. He said he still loves you. Digo, todavía te ama. Let me give you the final chapter. Déjame decirte el capítulo final. Dave had really messed up. David verdaderamente la dañó. He had sinned. Él pecó. And he had a choice to make. Y tuvo una decisión que hacer. His friend said to him, los amigos le dijeron a él, you can either choose to stay, tú te puedes quedar, living the life that you are, viviendo la vida que está viviendo, away from God, fuera de Dios, or you can choose, o puedes escoger, to give God all your hurt, de darle a Dios todas tus heridas, and all your sin, y todo tu pecado, and he'll forgive you, y él te perdonará. Thankfully, Dave chose the later one. Gracias a Dios que él escogió lo otro. And he came to God. Y él vino a Dios. And he said, God, take all this junk in my life. Y él le dijo a Dios, toma toda esta basura de mi vida. Take my murderous heart. Toma mi corazón asesino. My sexual sin. Mi pecado de sexo. My lies. Mi mentiras. My deception. Mi engaños. My hard heart. Mi corazón duro. And Lord, please take it. Y Señor, por favor, tómalo. And fix it. Y arréglalo. And how many know that God did that for Dave that day? ¿Sabes cuánto conocen que Dios hizo eso por David? He changed his life. Cambió su vida.
And friend, listen to me. Amado amigo, escúchame. I tell you this story tonight. Y te digo esta historia en esta noche. Because I want you to know. Porque yo quiero que tú sepas. That no matter what you've done. Que no importa lo que tú has hecho. No matter where you've been. No importa dónde tú has estado. No matter where you come from. No importa de dónde tú vienes. That in all our life stories. Que en toda nuestra historia de nuestras vidas. We've all messed up. Todos nosotros le hemos dañado una vez a otra. Todos hemos pecado. I've done things. Yo he hecho cosas. You've done things. Tú has hecho cosas. That are not pleasing to God. Que no le complace a Dios. But Jesus wants you to know tonight. Pero Jesucristo quiere que tú sepas en esta noche. That he's ready to wipe all that away. Que está dispuesto a limpiar todas esas cosas. That if we come to him tonight. Que si venimos a él en esta noche. That he will wipe our slate clean. Él va a limpiar nuestras vidas y la va a hacer nueva, limpia. That he'll give us a new life. Él nos va a dar una vida nueva. So no matter what circumstance you find yourself in. No importa qué circunstancia tú te encuentres en este día. God wants you to know tonight. Dios quiere que tú sepas en esta noche. He loves you. Él te ama. No matter where you live. No importa donde tú vivas. No matter what your family's like. No importa lo que cómo es tu familia. No matter what you've done. No importa lo que tú hayas hecho. No matter what your addiction is. No importa qué adicción tú tengas. Or what you're trapped in. Pero no importa donde estés trapado. God wants you to know tonight. Dios quiere que tú sepas. He loves you. Que él te ama. Just the way you are. De la forma que tú eres. He's got a gift for you tonight. Él tiene un regalo para ti en esta noche. A gift of freedom. Un regalo de libertad. A gift that will set you free. Un regalo que te va a hacer libre. From the things that bind you. De las cosas que te tienen atado. I want to ask you to stand with me tonight. Quiero que te pongan en esta pie en esta tarde. You say, Pastor. Y quizás tú me digas, Pastor. I don't know if I can believe what you're saying. Yo no sé si puedo creer lo que tú dices. The Bible says. Pero la Biblia dice. In Acts chapter 13. En Hechos capítulo 13. Verse 22. Verso 22. Listen to what God says. Mira lo que dice Dios. He says, I have found David. Él dijo, yo he encontrado a David. Son of Jesse. El hijo de Jesse. A man after my own heart. Conforme a mi corazón. How could Dave? ¿Cómo puede David? Be a man after God's own heart. Ser un hombre conforme al corazón de Dios. He was such a nobody. El cual él no era nadie. He was this skinny farm boy. Él solamente era un niño flaco. Who took on a giant bully. El cual se enfrentó a un gigante. And he really messed up. Y él verdaderamente dañó. He was a liar. Él era un mentiroso. He committed adultery. Él cometió adulterio. He was a murderer. Él era un asesino. How could Dave, como David, be close to God? Esté cerca de Dios. Can I ask a different question? Déjame hacer una pregunta diferente. How can I be close ¿Cómo to God? Puedo yo estar cerca de Dios? How can you be close ¿Cómo to God? Tú puedes estar cerca de Dios? Here's a few things I want to leave with you. Hay algunas cosas que quiero dejar contigo. Number one. Número uno. You're never a nobody to God. Para Dios, tú no eres nadie. I said, you're never a nobody to God. Tú nunca eres nadie para Dios. See, he's created you for a purpose. Él te ha creado a ti con un propósito. To do something great. Para hacer cosas grandes. Someone may have told you. Alguien quizás te ha dicho. That you're a mistake. Que tú eres un error. That you have no meaning. Que tú no tienes significado. But that's not true. Pero eso no es cierto. It's a lie. Eso es una mentira. God has a purpose for your Dios life. Dios tiene un propósito para tu vida. To do something incredible. Para hacer algo increíble. Number two, you will never be defeated. Nunca vas a ser derrotado. By the giants in your life. Por los gigantes en tu vida. When God is on your side. Cuando Dios está a tu lado. No matter what you're facing tonight. No importa lo que tú estés enfrentando en esta noche. Here's an equation for you. Mira, aquí está una solución, un problema. You. Tú. Plus God. Más Dios. Equals victory. Igual a victoria. Number three. Número tres. I gotta tell you. Tengo que decirte. The monster. Que el monstruo. He wants to kill you. Quiere destruirte, quiere matarte. That's his job. Ese es su trabajo. It's to kill you. Es de matarte. And he's laying traps for y you. Y está buscando poniendo trampas para ti. And he wants to destroy y you. Y quiere destruirte. Because he doesn't want you. Porque él no te quiere. To be on the winning side. Que tú estés en el lado ganador. But friend, let me tell you. Pero amigo, dame decirte. That we can live happily ever after. Una vida feliz. We can have a great final chapter podemos in our lives. Podemos tener un capítulo final tremendo en nuestra vida y feliz. How can we do that? ¿Cómo podemos hacerlo? Well, I want to share that with you right dame now as we close. Compartir eso contigo ahora antes de cerrar. I call it the ABCs. Yo lo llamo los ABC. Of happily ever after. De vivir feliz para siempre. And it goes like this. Y va de esta forma. A. Admit that you're sin. Reconoce que tú eres un pecador. Admit that you messed up. Reconoce que la has dañado. Admit that you're trapped in reconoce a life. Reconoce que tú estás atrapado en una vida. That you don't want to be in. En la cual tú no quieres estar. B. Believe. Cree. That Jesus que is God's Jesucristo, son. El Hijo de Dios. That he died for your sins. Es nuestro Salvador, murió por tus pecados. And that he's coming back again. Y que él vuelve de nuevo. To take you to heaven someday. Para llevarte al cielo un día. C. Sí. Confess. Confiesa.
God, a Dios, as king of your life, como rey de tu vida, from this point forward, desde este punto en adelante, he's going to rule in your life. Él va a gobernar en tu vida. Not the things of this world. No las cosas de este mundo. Not your jobs or your careers. No tu trabajo ni tu carrera. Not what your girlfriend or boyfriend no says. Lo que tu novia y tu novio diga. But God is going to rule in your pero life. Pero que Dios va a reinar en tu vida. And I want to ask you tonight. Y quiero preguntarte en esta noche. If you just close your eyes for si one moment. Tus ojos por un momento. If you're here tonight. Si estás aquí en esta noche. And you want God to be king in your life. Y tú quieres que Dios sea rey en tu vida. And you're tired of being a nobody. Y estás cansado de ser un nadie. And you want to be a somebody. Y quieres ser un alguien. And you're tired of being trapped. Y estás cansado de estar atrapado. In a life you feel that you can't get out of. En una vida la cual tú crees que no puedes salir de ella. Tonight, if that's you. Si esta noche eres tú. And you want to give your life to Jesus. Y quieres darle tu vida a Cristo. Right where you are. Ahí donde tú estás. I want to ask you to raise your hand levanta high. Levanta tu mano donde tú estás. Lift your hand high levanta to Jesus. Levanta tu mano bien alto a Cristo tonight, Jesús. Tonight I want to give my life to you. Y di, yo quiero, Señor, en esta noche dar mi vida a ti. Keep those hands up. Don't be down in life. Maybe you don't have a mom or a dad in your family. Maybe you lost someone that you love. But you know what? God welcomes everybody, regardless of age, regardless of being rich or poor, regardless of nationality. He welcomes everybody into his family. Anybody who will receive Jesus Christ, the Son of God. Now mind you, already déjame decirte que ya I had already challenged God. Ya yo había retado a Dios. I had already told God. Ya yo había, le había dicho a Dios that if you exist, que si él existía, you must show me. Muéstrate. Show me. Muéstrame. I don't believe in you. Yo no creo en ti. And Mike, y Mike began to tell me, empezó a decirme about a man named Jesus, acerca de un hombre llamado Jesús, who died on the cross, que murió en una cruz. For me. Por mí. Y la Biblia dice que Dios nos ama tanto that even though aunque our best effort to live a good life, nuestro mejor esfuerzo para vivir una buena vida, the best we can do, lo mejor que nosotros podemos hacer, it can't even compare to the goodness of God. No se puede comparar con la bondad de Dios. But you know what? ¿Tú sabes qué? When God looks at you, pero cuando Dios te mira a ti, and he looks at me, y me mira a mí, he sees a piece of himself, él ve un pedazo de sí that mismo, he can't deny, el cual él no puede de-
surrender.